Gyrwch ar hyd yr A458 ar gyrion Llangadfan a chi'n pasio'r can office. Tafarn ag enw sy'n siŵr o ddenu sylw. Ond beth am yr enw? Ers 1662, i ni yn gwybod fod office wedi bod yma. Rhwle i negeswyr yr uchelwyr neu esgobion newid i ceffyle a chael torri syched cyn parhau ar eu taith. Ond nid pob negesydd oedd yn gallu darllen. Oedd rhaid felly cael arwydd y tu allan i'r dafarn y gall pawb I ddeall. A'r ateb oedd rhoi can y tu allan i'r dafarn. Ac ystyr gwreiddiol can yw'r rhywbeth oedd yn dal diod. Fydde'r rhain y tu allan i'r office fel arwydd o'r hyn oedden ni disgwyl nhw pan bydden nhw yn mynd I fewn. Y can office. Ac mae 'na darddiad yr un mor ddifyr I un o stafellodd y can office, sef y cit lloi, y cwt lloie, sy hefyd wedi sbardino I barti canu I hun, parti sy'n cadw'r traddodiad canu plygen yn fyw ac yn iach yn Nyffryn Banw. Fe'n oedd ryw stafell lle alle pawb fynd yn ei dillad gwaith I gael diod, ond neb yn poeni be oedd chi wisgo yn byd na. Ac oedd o ryw le cartrefol. Odi hwnnw mewn ffordd yn adlewyrchiad o barti cit lloi, y sain yna? Da ni allan fan hyn o'r llewyn Sir Drefaldwyn, mae'r tiroedd a'r mynyddoedd yn dod i'ch cwarfod chi, da ni allan yn y wled, ac mae'r cynnion da ni wedi bod yn dewis ydy I wneud yn gysylltiedig efo cefn gwled ac efo amaethu ac efo traddodiadau cefn gwled sydd yn anffodus yn marw allan heddiw, ond da ni'n trio cadw nhw'n fyw, y traddodiadau fel sydd yn dod yma yn y gaeaf ydy y plygen. Ie, ac I chi o deulu plygeiniol iawn, ydych chi? Ie, rwy'n cael yn traethu fewn i'r peth gen yn hed a'n hynnydiau mewn ffordd, oedd o jyst yn draddodiad ac mae'n hyfryd gweld bod y peth yn dal I ferwi ac yn byw ac yn bodoli yn yr ardal yma. Mae'n bwysig cadw y traddodiadau yma yn dal yn byw achos mae gennym ni rhywbeth fel cenedl I fod yn hynod fals yna.